jääny ɛlɔ̱ŋ, bɛ la quick message cä bi jääny ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ share kɛ yɛ kɛɛl bɛ la message ma short. Cɛ bi la message ma di̱i̱t ma wänikä. Bɛ la message kä wä nɛnɛ. Go̱rɛ wä banɛ jɛ liŋ kɔn diaal wä nɛnɛ, ɛŋu mɛ wä. Kui̱dan kɔn nuɔrä. Thaban in tädi mɛ. Canɛ jɛ ŋa̱c can la target. Kui̱ ko̱r thɔŋ mi. Even politically can la target bä. Kä ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn in ti tëë kä kɛl. We facing two. Tɛɛrɛ wä ti kuanɛ face. Na ca guic ni kɛl kä ruaadɛ, ko̱r kä ruaadɛ. Tɛɛr diɛn mi kuanɛ nyɔk face political. Political arena kuanɛ jɛ nyɔk face bä. Guic jɛ ja̱a̱ŋ cɛrɛ mi bɛ kɔn joc kä political arena. The same thing we facing political arena bä. And political arena mi nan kuanɛ face jɛ nan go dee ruac thin. Go political arena cɛ lun ni wä ni nɛ politician. Ji̱ ram mi ci gɔ̱a̱r ti kɛ nɛ tiak ni. Cɛ lun ni wä tiak kɛ dee ni. Kɛ tiak ni ti ji̱ ko̱r kä political arena. That's mean bum yɛ no. Political arena, go nɛ ni pɛl pɛl. Ti tɛr jɛ kɛn kɛ duɔ pɛlɛ. Kä tɛr kɛn agenda duŋ community. Community as a community bɛ tekɛ agenda mɛ ba lar kɛn. Nɛnɛ ko mëëdan ɛ mëë ŋar kɛ kɔn ŋar ɛ wä dhɔr mi canɛ jɛ. Kɔn nuɔrä thi kɔn agenda duŋ nuɔrä. Mal mi di lɔŋ John Kutey mal mi gɔaa lɔŋ kɛ Sunday. Kɔn nuɔrä mëë kam kɛ dhɔr ar thi kɔn agenda. Mi mɔ duŋ nuɔrä wä nuɔr derɛ cieŋ di kä South Sudan. Kä nuɔr, dee na ruac, dee ruec kä South Sudan kɛ cɛ dee ruec. Thi kɔn agenda mi cɛ kɛ nɔ ka̱n nyuur, ka̱n jɛ lar wä gar, mi ca wä kam raan South Sudan te di panyɛ. Banɛ ŋu lɛl. Kɔn nuɔrä guɛy nɛ wä ba lat, a politician nɛ gar yɛ nuɔrä banɛ mi lɛl. No. Politician ram kɛ interest dɛ. But community interest la bɛ rak kɛ nɛy ti kɔn ti tɔ ji̱ community ti kɔn ni nhɔk kɛ community diɛn bɛ bä raar kɛ kɛ wunɛ nɛ, ŋu ba lɛl kɔn community kä ba rɛ cieŋ di dhɔrɔ mɛ. Go̱rɔ bi na rɔ diɛ ruac cɛrɛ kɛ cieŋ community. Wala kualɛ bä raar kɛ jɛ community cɛrɛ kɛ cieŋ. Ŋän cɛ example kan, ni kɛ wur mi cɔal a Magany Panɔam. Magany Panɔam jɔwdɛ mi cɛ clear mɔc ŋä kɛ tham jɔwdɛ mi cɛ clear lar jɛ. Wur mi cɔal i̱ Magany Panɔm Lɛa. Ɛ wur Bulä. Magany Panɔm Lɛa mëë cɛ ben Mɛrkɛ mɛ. Jɛ la mëëdan te dhɔran thɔŋ mi la yur ɛmɛ tɔt, la ɣɔn ɛmɛ tɔt kɛ yur. Ku ɛ wut. La yur ɛmɛ tɔt bɛ kuiŋ thok rɛ la bilɛ jɛ. La bi wä bilɛ ɛmɛ tɔt. Guäth ɛ cɔal jɛ Magany Panɔm. Magany Panɔm mëë cɛ ben Mɛrkɛ mɛ. The first känydɛ piny kä matar, kä mani example mi ci tuɔɔk, the first känydɛ piny kä matar kä New York. Cuɛ jiɛ Magany Panɔam, cuɛ jiɛ wun nɛ ɛn matar tɛkɛ carpet. Matar puɔ̱nydɛ tɛkɛ carpet. Ɛn carpet kä kɔn mëëdan ɛ kä ɣɔn ɛ gɔaa ɛ ko̱l tɔyä. Dee lɛl ɛ ko̱l tɔ̱, cɛ rɛ kɛ ko̱l. Kuɔ mi kɔc yɛ rɛ kɛ ko̱l ɛn carpet. Dee na tɔ̱ kɛ jɛ ma dhɔran. Ɛn carpet. Mëë cɛ bɛ jiɛ jäl jɛ kɛ ciö ɛn carpet. Kä Mɛrkɛ mɛ, ɛn carpet. Puɔ̱nydɛ jäl jɛ kɛ ciö. Ɛ lap ko̱l ni mi bi nan jäl jɛ kɛ ciö na rɛy matar kɛ ciökiɛn. Kɛ warä dɔny kɛ yɛ kɛ warä. Ci Magany Panɔam cɛ jɔl kɛ thiep ben kɛ tëëdɛ nɛ cɛ thiap kɛ tëëdɛ cɛ thiap, cɛ thiap, cɛ thiap. Cɛ ciek ɛ liec, cɛ ciek ɛ jɔ Nyacin Baŋ. Ciek ɛ ni Nyabaŋ. Ci Nyacin Baŋ wee Magany. Cɛ wee ŋän cɛ mäth ɛ kɔaŋ ni Nyacin ca jiɔ̱ɔ̱ŋ ɛ. Cɛ wee ŋän cɛ na la duay yɛn ca jiɔ̱ɔ̱ŋ ɛ. Cɛ wee Nyacin ɛ tɛmɛ ni walɛ mɛ. Cɛ kɔaŋ päl. Nɛn yɛ käny bikɛ New York ɛ cɛ kɔaŋ cɛ päl. Ci Nyacin Baŋ guiy. Cɛ wee kɔaŋ cɛ päl. Cɛ wee kä duey na bä ma duey gan ma duey man cɛ päl. Ŋän Magany Panɔam cɛ päl nɛ walɛ. Kɛ wee Nyacin cieŋ päl päl kä nhɔk Magany cɛ Magany thiec kä gar Panɔam ŋu mi lap riɛw. Ca jiɔ Magany dhɔrɔ mɛ canɛ ben thi̱nɛ. Go̱rɛ duɔl mi gɔaa kä kɔn tëk ram ɔ ram ɔ cam naan rɔ̱diɛn dhɔrɔ mɛ canɛ ben thi̱nɛ Nyacin Baŋ. Dhɔrɔ mi canɛ ben thi̱nɛ. Cam na rɔɔdiɛn, cam ramɔ, cierɛ yiër, cam ramɔ ramɔ. Dhɔrɔ mi canɛ ben thi̱n kä Western world ɛ Nyacin Baŋ ɛ, cam ramɔ ramɔ lɛ nyama, cam kɛn pay na ka kɛn ɛ kɔn go̱rɛ ɣöö ban nyuur ɛ gɔaa ciɛ na ban lɛr ɛ gɔaa ban cieŋ di dhɔrɔ mɛ. Dhɔrɔ mɛ go̱rɛ ban nyuur ban ruac thi̱n ban cieŋ thi̱n di. Cu Magai Panuam cuɔrɔ moc ganun kɛnɛ ciekɛ. Ci mani mi danɛ cikɛ wä kä DC, cikɛ wä kä Midwest kä Iowa. Go̱rɛ ni guam mɛ rial rɔɔdɛ kä thi̱n. Mani mɛ ci Magai ci tetdɛ gɔaa. Mi kualɛ nöŋ yɛ cäät Magai Panuam ŋu. Tha̱a̱ŋ nath nyin ŋuan kuɛ jɛ kɛn. Mi nöŋ yɛ cäät Magai Panuam yɛn wä diaal bia liŋ wi̱i̱ muɔ̱n ɛ wur mɛ cɔal Magai Panuam lɛ̈ɛ̈wä. Ja thi̱n ja tëëkɛ cɛ cäät cɛ kulan tɔt. Cɛ kulan tɔt Magai Panuam jɛn tëëkɛ Magai Panuam mɛ tɛ̈di. Magai Panuam jɛ ciekɛ juɔc ji̱n ɛ tɛ̈di pany ban nyuur cikɛ nyuur ɛn ciekɛ ca nidham diɛ lɛl. Ci mani mɛ cikɛ succeed. Cäŋ lɛkɛ lɛ bä tekɛ kɛ small failure wä country di̱tɛ. Cäŋ lɛ ti ci lɛ bä tuɔɔkä kɛ, lakin cɛ the best cɛ tuay. Kɔn nuɔrä mëë ca dhɔr ca lɛl ka̱n nyuur ka̱n jɛ thiap ɛn dhɔr ɛmɛ, ɛn dhɔr ɛmɛ mɛ tekɛ wä yɛlɛ dhɔr ɛmɛ tekɛ kuanɛ mɛ yɔalɛ South Sudan. Hey, dhɔr ɛmɛ bi naar ɛn ɛ thi̱n. Bi naar ɛn ɛ wi̱i̱ kuan. Ka̱n jɛ, ka̱n nyuur kɔn mi banɛ jɛ lat nuɔrä yɛ bia nyuɔnɛ. Dhɔr ɛmɛ yɔalɛ South Sudan ɛ bi naar ɛn ɛ wi̱i̱ kuan. Dhɔr ɛmɛ wä go̱o̱rɛ nyuur mi gɔaa kä kɔn nuɔrä. Bi naar ɛ thuk wi̱i̱ kuan. Kuän ɛmɛ yɔalɛ wä yɛlɛ kɛ kuän ɛmɛ yɔalɛ daabɛ kɛ kuan di te kɔn dhɔran ti wä. Gaarɛ bi naar ɛ thuk thi̱n. Kɔn kuan rialɛ kä kɔn nuɔrä wä. Banɛ ciɛŋä di thi̱n ɛn dhɔr ɛmɛ. Ka̱n ɛ nyuur. That's our problem. Kä jɛn problem face kɔn, kä jɛn problem bi kɔn face for life. Ɛn wä mä ka̱n ɛ nyuur ka̱n ɛ yɔl thi̱n nuɔrä. Ɛn nɛnɛ. Ɛn nɛnɛ bɛ kɔn naŋni. Nɛnɛ mä ka̱n ɛ bum, mä kä lo̱c kɔn bum. Ka̱n ɛ jɛ tɛɛr kɛ buɔ̱m. Banɛ thil buɔ̱m kä South Sudan. Nɛnɛ mä ka̱n ɛ jɛ tɛɛr kɛ buɔ̱m. Ba kɔn humiliate ma gat gan kɔn. Ma ka̱n jɛ tɛɛr ɛ gɔaa. Jala yɛn i̱ ciaŋ nɛnɛ ma ka̱n jɛ tɛɛr ɛ gɔaa. Ba kɔn humiliate ma cäŋ ɛ ban dɔŋ. Cɛ duuri ɛ Macar. Kua ɣɔn ɛ nuɔrä kɛ ɣöö nuɔrä. Kua ɣɔn ɛ kɛ buɔ̱mdiɛn tɛ wuni. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ nuɔr. Banɛ humiliate kɛ nuɔr mi ciɛ jɛ. Ca jiɛ kɛn ci thuɔ̱k. Ca rialikä ja̱ŋ nɔnɔ. Ɛn tädi ɣöö banɛ loc jɔw kɛ ɣöö banɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö ca kɔn bi humiliate. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ciɛ kɔn. Go̱o̱rɛ ɣöö dee diɛl kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ciɛ kɔn first. Palɛ ɣöö banɛ wä diɛl kɛ ɛn ja̱ŋ ban diɛl kɛ jɛ puc ba diɛl ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ciɛ kɔn first. Jɛn banɛ kulɛ gɔwä. Political arena mi ŋa̱a̱r kɛ jɛn ɛn. Mi kualɛ jiɔni yɛ political arena go̱o̱rɛ nyuur mi gɔaa kɛ political. Canɛ dhɔr ku guic. Go̱o̱rɛ nyuur mi gɔaa mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Go̱o̱rɛ nyuur mi gɔaa kɛ political arena. Canɛ bi guɛyni ɛ Gat Macar kä rɔadɛ. Canɛ bi guɛyni ɛ Gat Macar kä rɔadɛ. Go̱o̱rɛ guɛy ni gɔaa kä kɔn diaal ɛn political arena. Mi lat ni jɛ jɛnɛn. Kɔn te di ŋa̱r kɛn ja̱a̱ŋ. Mi kualɛ ŋa̱r kɛn mi kualɛ ben thi̱n kä yɛ liɛŋ ŋä gɔaa mɔc ŋä kɛ thɔm kä kuɛ share in video mɛ video very important kuɛ share. Min jiɔ yien ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ni ŋa̱r kɛ kɛ political arena bä bum ni a ben kä kɔn nuɔrɛ nɛ. Ɛn täädi mɛ cikɛ wä kä Addis. Kuɛ ca kɛ cuɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɛ jiɔ nɛnɛ yɛn. Go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bia wä kä election bi na wä kä election kɛ jɛn pay ɛmɛ mɛ kuɔ election kuɔ kɛ thi̱n ɛ ruɔn ɛmɛ go̱o̱r kɛ wä ba na kulɛ humiliate thi̱n ɛ kɛnɛ. Kuɔ kɔn mi ka̱n jɛ guiy gɔaa nɛnɛ bɛ ben bɛ kɔn mam. Kä mi yɔ̱a̱t kɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛ yɔ̱a̱t kɛ kɔn ba kulɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ji̱ mɛ ca kɛl nä ca na liŋ ɛ kɛnɛ mɛ yɔ̱a̱t kɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wä lat yɛ mɛ. Ɛmɛ yɔ̱a̱t kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, yɔ̱a̱t kɛn political an, kä yɔ̱a̱t kɛn ciandan. Kä ŋa̱r kɛ kɔn ŋa̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ja̱ŋ. Election bɛ kuɔth thi̱n. Ko̱ŋɛ jɛ wä cɔr rialikä, kä kɔn ka̱r rialikä. So ca wä jiö cɛ ji̱ ɛ yu jiö bi wä election kuɔ jɛn wek kä män ɛ mat ili ɛ lum rɔ. Ɛ kɛn kɛn ni kɔn guɔr kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn nɛnɛ bi na wä kɛ election. Ŋa̱cnɛ jɛ dɔ̱ŋ derɛ pass kɛ dɔ̱ŋ kuɔl a buɔ̱nɛ dɔ̱ŋ cɛ dee pass. Kuɔl a buɔ̱nɛ election dɔ̱ŋ ca dee lɛt. No. Cäŋ te na kuɔl lɛt kɛ election. Dɔ̱ŋ di lat election nɛ kɛ puɔ̱ny ni bumä nɛ kɛ puɔ̱ny ni kuɔl di lat kɛn election bä. Kui̱ kɛl kä dee kɛ wä ci na pass. Dee kɛ wä kɔn lo̱n ni result. Dee kɛ wä ŋuŋu dee kɔn cäkä kɔn te pa̱ny ni a cä bä kɛn jɛn liɛŋɛ jɛ. Yɛn kɔn kualɛ cɔl nuɔrä. Amäni yɛn jɛ a i̱ ɣöö liɛŋɛ jɛ nɛnɛ. Ɛ kɛn nɛnɛ Riek Machar cɛ bi cuɔ̱ŋ. Jɛn a thi̱n kä implementation of 39 law wä kuɛn 39 law kä a kɛ riɛn. Implementation of 39 law wä kuɛn the last day. Ɛ kɛn ba Gat Machar ba jakä wä cɛ dee mɛr cuɔ̱ŋ kä ba destroy politically. Gua bi Nuɔr la nyɔk go̱r ba raan nyɔk kɛ jiɛ wä bɛ gua naŋ. Dɔ̱ŋ bɛ kɛ la nyɔk naŋ ne 50 years kɛ 20 years wä ba raan mi gua la nyɔk jiɛ wä Nuɔrä. And this is where we going now. Ɛ wä ba raan nyɔk kɛ go̱r mi bi kul mi bi Nuɔrä wä jɔwdiɛn. Mi ba guɔr Nuɔrä diaal bɛ kɔn naŋ time. Ko ta̱n wä yet na däkä a i̱ wä ci na diɛn däkä a jiɛ ci na diɛn däkä ni cuŋni kɛ lɔrä kɛ pat ni nyin ŋuan. Ɛ wä ba ram kɛl ba jiɛ bɛ bi kulɛ compete kɛ ja̱ŋ kɛl ba no̱o̱ŋ ɛ ja̱ŋ ko ja̱ŋ bi ku cuɔ̱ŋ jɔw ja̱ŋ ɛ kɛl. Ɛ wä banɛ ram kɛl jiɛ banɛ cuɔ̱ŋ jɔw dɛ kɔn diaal nɛnɛ. After all destroy mɛ a gat kua gat mɛ ca destroy kɛnɛ cɛ bi la easy kä kɔn lanɛ thuɔ̱k. Ko kɔn thuɔ̱k mi canɛ jɛ la da̱c canɛ bi gɔw. Lanɛ thuɔ̱k kä wä nɛnɛ te di pany wä banɛ raan jiɛ cɛ bi la easy. Ram banɛ cuɔ̱ŋ jɔw dɛ kɔn diaal kɔn Nuɔrä banɛ wä ram mɛ kuanɛ bot kɛ jɛ cɛ bi cop. Ba la da̱k ni piny. Ba kɔn la da̱k kɛ kɛn ko ca kɔn däk kä party tuɔp tuɔp, party tuɔp tuɔp, te party tuɔp, te dhɔal kɛ duunɛ, te ŋa kɛ duunɛ, te ndɛ kɛ 31 party. And 31 party ca ri mɛr kɛl bi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ gööl ba kɔn juic ja̱ŋ. Is ŋa̱a̱n jɛ kɛ lo̱n jɛ. A jɛn go̱o̱r dee lar yɛ nɔnɔ. Go̱o̱r dee lar yɛ very clear kɛ jɔw mi gɔaa mi bia liŋ yɛ nuɔ̱t diaal ɣöö mi wanɛ thi̱n. Kä political side ko̱r kuɛ gɔaa luaŋnɛ jɛ. Political side mi wanɛ thi̱n ɛ go̱o̱r ɛ guey mi gɔaa yɛn 31 party ma yɛn nuɔ̱t diaal kɔn in tiaar go̱o̱r ɛ guey mi gɔaa. Kä go̱o̱r ɛ lar mi gɔaa, go̱o̱r ɛ car mi gɔaa kä yɛn kɔn in cia gɔ̱a̱r. Go̱o̱r ɛ car mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in banɛ counter kɛ jɛ. Mi dieen ɛ jɛ destroy di ca dee lɛt. Kä dieen ɛ jakɔ derɛ jiäädi go̱o̱r ɛ counter mi gɔaa cɛ go̱o̱r kɛ ruac lɔrä. Kuɔ ca kap ni kä AU kɛn ca na ko̱o̱k kɛn kä AU. So wä banɛ jɛ counter ɛ gɔaa, banɛ jɛ ŋa̱r ŋa̱r, banɛ jɛ cuth. Thank you, thank you, Kɔaŋ. Ɛ wä banɛ jɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ gɔaa, banɛ jɛ cuth. A cɛ kɔn bi damage politically. Go̱o̱rɛ car mi gɔaa kä yɛn kɔn yɛn ɛ pɛl yɛn cia la politician ɛ cia gɔ̱a̱r liɛŋ aŋä gɔaa mɛ kuën jɛ yɛ mɛ. Bia guic cärɛ kɛ mɔŋ bɛ ben run. Kuɔ nyin ɛŋɛ dee la la lar kɛ yɛ walɛ mɛ. Ɛ run bɛ wä ben bia kulɛ bɛ wiee a yomi dan ca kɔ lar den tɔaŋ nɛ wal kä ka̱r yalä kä. Nɛnɛ bɛ kɔn damage. Nhɔa jɛ kɛ lo̱c jɛ. Bɛ kɔn damage politically ko ca rɔ̱da. Nɛ riɛk a kok ti kɔn kula di buɔ̱m buɔ̱m kɛnɛ kui̱ jäŋä. Na ko̱r raan buɔ̱m buɔ̱m kɛnɛ kui̱ jäŋä bikɛ cuɔ̱ŋ jɔw jäŋä. Ŋa̱a̱n bikɛ cuɔ̱ŋ jɔw jäŋä. Generation bi jiɛɛnɛ ram bi jiɛɛn ɔ. Bɛ ŋur ca kui̱ kui̱ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi ci ta̱a̱ Gat Macar, Gat Macar. Ca thailanɛ kɛnɛ Gat Macar cɛ bi cuɔ̱ŋ. Ca wä la ni AU kɛn Gat Macar ba delay luaa. Kɛ jɛn kɔɔt mɛ ba delay ni ciaŋ mɛn ɔ ci election diɛn ɛmɔ. Ca rial kä cikɛ wä kɛ election. A cäŋ bɛ raan Gat Macar bɛ wä kɛ election bä. Bɛ ŋur kärɔ rial kä kärɔ campaign kärɛ lɛl. Bɛ ŋur ŋudɛ kärɛ campaign kärɛ lɛl. Kä kɛn nɛ ram mi go̱o̱r kɛ kɛn ca go̱o̱r ni juɔr go̱o̱r kɛn mi ram bi cuɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn ni nuɔ̱ɔ̱r. Mi a lar kɛn wä ni mi kɛ AU kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä. Ba duɔr ji̱ ŋa̱r ŋa̱r kɛn ba nuɔ̱ɔ̱r ba ku kam ni kɔ nuɔ̱ɔ̱r mɛ nyɔn mi ci ta̱a̱n te pa̱r kul. Kɛ ta̱a̱n te kɛ kɛn ji̱ a ji̱ ti kɔn nyuan nyuan ni kɔn. Ba ku wä jɛ ram bi cuɔ̱ŋ kiɛr kɛn kiɛr. La bi wä ɛ ram dhi lɔrä. Ram mɛ ba wä juɔc ni ni cuɛl kiɛr yɛ cäŋ la cuɔ̱ŋ ni kiɛr cäŋ ki la ni cuɔ̱ŋ nyuun bɛ ram bɛ juɔc. Nɛ kiɛn la cuɔ̱ŋ nyuun bɛ ram bɛ juɔc. Palä ja̱ŋ bia ken bɛ nä. So kä Pagana mum ɛ thi̱n cin ca rɔ kä jɔw ca däk kä jɔw na Pagana mum yɛn mi bä lar yɛn nuɔrä. Nɛnɛ mɛ lar yɛ mɛ. Jɛn ɛ thi̱n kɛ implementation of 39 law. Wɛ kuɛnɛ kɛ the last page of implementation of 39 law. Ɛ run bɛ kui̱n yɛ run kɛ run waŋ. Kä jɛn cɛ kɛ yɛ yuk wɛ kuɛnɛ jɛn te pa̱ny ca ku ca publish. The same style ca lɛlɛ kɛn. Ko kɛn nyiŋkiɛn gɔ̱rä kɛ piny ja̱a̱ŋ wä kɛ kɔn thim gɔ̱rä ni piny. Kɔn gak ni kɔn ŋɛ̈c ni kɔn pua̱rä kɔn politician ni kɔn i̱ bani jɛ lɛl bani jɛ lɛl. In the zero time. Ba kɔn wä bä joc. The same thing kur kɔn thi̱n kɔn rial kɔn rot ni kɔn thiaar rial kä kɔn thiaar rial kä run bani bä pär kɔn ci duɔɔr kärɛ wä kɛ guan an go̱r kɔn ni. So kɔn nɛnɛ go̱o̱rɛ guɛy kɛ wi̱c mi di̱i̱t kä go̱o̱rɛ guɛy go̱o̱rɛ päl piny mä gɔaa. A cäŋ cuɔ̱ŋ ni ciɛk go̱o̱rɛ ciɛ man yɛ ŋa̱c ciɛ bä lan in tuɛ nuɔrä. Cäŋ cuɔ̱ŋ ni wut bä daŋ a wut bä lan in tuɛ nuɔrä. So kɔn in tädi mɛ tanɛ kɛ amral wakɛ lat kɛ English, we are in the reality, not joke. Ko cikɛ wäth kä yɛ yuk kɛn diaal mɛ nath liɛ lom rɔɔc ci wäth kɛn diaal na ji̱ kɛ lom mɛ nɛ ki̱i̱r cɛ wäth kɛ liw. Ca wä kuën kuak na kɛn kɛ yio̱w kɛ kuën kɛ jɛ na kɛ mun kɛ thok ram yio̱w gunɛ ni wä kɛ election kä gunɛ election lakin Riek Machar ci nɛ go̱r kɛ election. So Riek Machar bɛ te luaak wä dɛkɛ sijin. Ɛ mi cɛ kuɛn walɛ mɛ Riek Machar dɛkɛ sijin cɛ bi cuɔ̱ŋ. So cäŋ anɛ tuam mëë ca bi ri yan kɛ jɛ. Cuɔ yieen cuɔ päl cuɔ cuɔ̱ŋ cuɛ pass. Lakin ram mɛ kɛn te luaak mɛ kual gaŋ luaak kɛn kɛ kɔn nɛ. Ɛmɛnɛ ɣöö bi kɔn ba yɛ ca päl cɛ thuɔ̱k kalas ci election cɛ thuɔ̱k. Ŋän cɛ Riek Machar cɛ päl. Kä cɛ ku pass ɛnɔ bɛ wee ganun kual lɛl cɛ Riek Machar cɛ päl bɛ la free bɛ jal. Kuoth election bɛ la nyɔk wä thi̱n. So min dee lar yɛ ɛ ɣöö kɔn damage mi nɛn ni jɛ kɛ ben. Ɛ cɛl cuɔl a ben ey bɛ thi̱n ŋu bɛ bɛ raar ba kam raar ɛ AU ba kam raar ɛ UN cɛ jɛn kɔn ɛ wä thi̱n nɔnɔ. Lanɛ preparation mi gɔaa yɛn ɛ kɔn ɛ yɛn ɛ cia ŋɔaŋ ɛ lanɛ preparation mi gɔaa. Lanɛ preparation mi gɔaa yɛn paat ni tëë kɔn ɛ cia du lɛl lanɛ preparation mi gɔaa. For that mi cɔal ɛ election mɛ kuɔk thi̱n ja̱a̱ŋ. Go̱o̱rɛ guɛy cɛ go̱o̱r kɛ ŋa̱r. Kä cuɔrɛ jɛ ignore. Cuɔrɛ jɛ ignore cɛ dee mɛ tuɔɔ wala mɛ te na ko̱r, no, no, no. Mɛ te na ko̱r kä Sudan nyiec na kä South liɛŋɛ jɛ gɔaa biaŋɛ wi̱i̱dun gɔaa. Wä na kɛ ko̱r kä South Sudan wä la ɣär kɛ election kä Sudan. Kä nyiec na kä South. Kɛ area kɛl jɛn nyiec na thi̱n kä South Sudan. Lar kɛ election kä North, lar kɛ election kä Darfur, lar kɛ inqilabat, bi Bashir bɛ ŋa̱l a woc. Tiɛmɛ jɛn kä dhamani Nimeri, kɔn ko̱ tuɔɔk jɛn kä 1956. Guɛc jɛn ɛ wäni. Guɛc jɛn ko̱r ni wäni guayɛ tuɔɔk thi̱n. Kä ŋot ɛ election lar jɛ kä Sudan ni dan. Ŋot la bor kɛ lar kɛ liŋ lɛbat. Ba ca kuɔr mɛ woc ci kuɔr diɛl ɛ ben ca kuɔr mɛ kä tekɛ ni thi̱n na kä lɛt kɛ. Ɛ jɛ lar kɛ jɛ, ɛ jɛ lar kɛ jaŋ. Cäŋ ta̱nɛ ko̱r ɛ ŋuɔ̱n ɛ nyieny nɛ. Ŋot ɛ election ba lɛl ɛ kɛn. Jɛ kualar yɛn ɛ walɛ. Ɛn ta̱a̱ di mɛ go̱o̱n duɔ̱p mi gɔaa ban däk ni jɛ election mɔ. Kä bi ɛ däk kɔn i̱ ta̱a̱ raar ciɛ bi däk kɛn ji̱ rɛc bi ɛ däk kɔn i̱ ta̱a̱ raar. Ciɛ bi ji̱ däk kɛn ji̱ cieŋ bi ɛ däk kɔn i̱ ta̱a̱ raar go̱o̱n ɛ plan mi gɔaa. Yɛn ɛ kɔn yɛn tia̱a̱ kä DC nɛ yɛn kɔn tia̱a̱ ni kɛ go̱o̱r ɛ plan mi gɔaa yɛn ɛ kɔn yɛn go̱o̱r ɛ plan mi gɔaa go̱o̱r ɛ nyuur mi gɔaa Nuɔ̱ɔ̱r community go̱o̱r ɛ nyuur mi gɔaa. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛŋɛ kɛ thäm go̱o̱r ɛ nyuur mi gɔaa mi bɛ lɛl, okay. If it happen, what will be the option? What will be the solution if it happen? Banɛ jɛ däädi. Ɛn wee la cɛn mɛ cɛ bi wä banɛ jɛ däädi. Kɔn kumɛ bɛ ku pel, kumɛ bɛ ku, kɔn kumɛ cɛ bi lät, mɛnɛ pay wärä bi kumɛ cɛ bi lät ba resolve. Banɛ jɛ luɔ̱ŋ kɛ banɛ cuɔp di pay wärä banɛ däädi. Duŋ ŋän dɛn ta̱a̱ plan näkä ti dee kuën yɛn ɔ cakɛ lat kɛ so ci tɛ plan dee kuën mɛ nyuurä nuɔ̱ɔ̱r ruac ni naan ruac ni nuɔ̱ɔ̱rä ti nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ däädi ta̱a̱ plan ti dee dääk ni jɛ. Ti nɛɛn ni ŋän ti dee däk kɛ jɛ. Ɛ dhɛrɛ da̱k ɛ dhɛrɛ thuɔɔk dee ɣɔɔ thim yɔal election. Lakin kɛ ɣöö banɛ tɛɛr bi la̱t. Banɛ rɔ bä liee, banɛ rɔ bä liee. Bɛ kɔn diaal damage cɛ ŋän kärɔadä. Bɛ kɔn diaal damage cɛ ŋän kärɔadä. Go̱o̱rɛ guɛy mi gua̱a̱nɛ cä lar yiëŋ walɛ mɛ. Wiaa nyuɔrɛ yɛn nɛy ti kɔn. Wiaa nyuɔrɛ yɛn nɛy ti kɔn. Ti guɛy rɔɔdun ɛn wunɛ nɛ ɛŋu dee rɛɛ däädi nɛnɛ. Whether wä ba däk kɛ ko̱r pany bi na com ni kɛn Juba juɔc ni jɛ. Ɛn jaŋ whether ba lɔcan bum kä wä nɛnɛ ko̱r ba nɛ tɛr kɛ lɔcan kɛɛliw. Kä go̱rɛ kɔn diaal mäni ti raari mäni män kɔn go̱rɛ banɛ participate ɛ gɔaa thi̱n ko̱r mɛ banɛ juɔc ɛn jaŋ kɛ ko̱r kɛ lɔc kɛɛl kɛ ruac kɛɛl mɛ banɛ jɛ riöp kɛɛl kɛɛliw ɛ bi ɣɔɔ thi election. Go̱rɛ ɛn plan mɔ jɛn the last plan thi ɣɔɔ plan diɛn jɛn plan ɛn jɛn plan B in last. Do̱ tɔ̱ kiɛn political tɔ̱ kiɛn ɔ. Diɛn kɛ lɛ ca jiök lakin the last plan B in dee lar yɛ ɛ ko̱r kɛ rɔaar thi̱n ɔ dee diɛn. The last plan, the last plan mɛ wä ba riöp ɛn duɔɔr. Ba riöp nɛ rɛ Jubɛ ni mɛ wanɛ riöp nɛ rɛ Jubɛ jɛn bɛ kulɛ cuɔ̱ŋ election bɔ thi election bɔ kulɛ thi kuäär mɛ ba kuäär kulɛ car go̱o̱rä ba kuäär nyɔk kueny. Bi na kulɛ te riöp riöp kä go̱o̱r kɛ kuäär diɛn. Ɛ jɛn bi kɔn luaŋ. Ɛ jɛn bi kɔn luaŋ. Thilɛ solution dädiɛn. Kä jɛn ɛ kuël ɛ kɔn to̱ lɔw kuëŋ ɛ jɛ lɔw dee kɛ cop kä Jubɛ. So go̱o̱rä guɛy mi gɔaa kä kɔn nɛy ti kɔn ta̱n raar. Kä go̱o̱rä guɛy mi gɔaa kɔn nɛy ti kɔn in ti lat ɛ duɔ̱ɔ̱r. A ci ruac ni kɔn nɛ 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 ŋuŋu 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 cɛ nyɛn bi kɔn naŋ. Kɛ ɣöö plan jäŋä. La lärä plan la gɔrä jɛ piny kɔn canɛ plan gɔr piny. Jɛ lar yɛ gɔaa. Kɔn canɛ plan canɛ gɔr piny. So go̱rɛ wä at this time, banɛ nyuur, bi na nyuur, ba go̱rɛ wä ba lar di ba counter di ba däk di nɛnɛ. Lanɛ ni däk de cuɔ lanɛ wä nɛnɛ, election cɛ dee mi tuɔɔk ni wä lanɛ ni wä ba däk di. Palɛ wä election cɛ dee mi tuɔɔk, ɛ bi Gat Macar yɛl bi raar bi yɛ ba nhɔk yɛ yu, bi yɛ yu Gat Macar bɛ wä kɛ election ti diaal kɛ ruac ni ti kɔ la moc kɛ yɛ däk ɛ thu, ɛ yɛl kɛnɛ muɔl bi dee riɛŋ pal. Ɛnɔnɔ cɛ go̱r kɛ AU, cɛ go̱r kɛ UN, cɛ go̱r kɛ wä bar tekɛ luk kɛ raan nɔ. Go̱rɛ wä bi ɛ däk ni kɔn nuɔrä. Ɛ kumɛ mɔ tekä Jubɛ bi ɛ däk ni kɔn nuɔrä. Kɔn in gaŋ kɛ jɛ kɛ nɛ nuɔrä kä bi ɛ däk ni kɔn nuɔrä. Mark my word. Nɛ di kɔn gaŋ kɛ jɛ kumɛ kä Jubɛ kɛ nɛ nuɔrä. Kä bi ɛ däk ni kɔn nuɔrä kumɛ Kiir. Ko cɛ ŋɛ Kiir wä kumɛ dee gaŋ nuɔrä. Kä bi ɛ däk ni nuɔrä. Mark my word, yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ ŋä gɔaa ni tiakä Jubɛ. Kumɛ dun ɛmɔ gaŋ nuɔrä. Kä bi ɛ däk ni kɔn nuɔrä. Ba kɔdä. Kumɛ dun. Mark my word. Mi cɛ lar yɛŋ in den tɔaŋɛ. Run kɛnɛ muɔlɛ bia ben kä my word. Kumɛ dun bi nɛ pɛl bi nɛ däk nɛ nɛ bakɛ pɛl alɛl bi nɛ däk nɛ kɔn. Ko gaŋ nɛ kɔn. Ko gaŋ nuɔrä kɔ ti kɔn tɔ cam jiɛc. Bi nɛ diɛl kɛ kɛ. Kä bi ɛ däk nɛ gaŋ kɛ jɛ kɛ nuɔrä. Kä bi ɛ däk nɛ kɛn. Mark my word. Bi ni lät thin ba däk di kum minan. Raan ci ŋäcni wä ni jiök cɛ jiök nɛnɛ. I will work for it. I will sacrifice my life for it. Biɛ gaŋ nɛnɛ kä biɛ däk nɛnɛ. I'm telling you. Ɛn ɛ kut rɛy lɔkä mi thin nuɔrä kä rɔ̱diɛn cäŋ ci na cop kä Jubɛ. Mi thil nuɔrä kä rɔ̱diɛn te di pa cäŋ ci na cop kä Jubɛ. Mi thil nɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛ nɛ ŋa ti kɔn kua lɔw la bua nɛr piny kɛn ti yieth lɔkä diɛn cäŋ ci na cop kä Jubɛ. Jɛn juɔc yɛ kuk wumɛ mɛ gaŋ nɛ kɔn gaŋ nɛ nuɔrä kä rɔ̱diɛn. Kä mi thil nuɔrä kɔn te kä Jubɛ ti mɛr kɛ bia cuɔ̱ŋ bia cuɔ̱ŋ bia cuɔ̱ŋ. Ɛ kɛn te di pany ɛ no̱o̱ŋ kɛ rat diɛn. Ɛ nuɔrä. Kua la ni wä nuɔrä gɔ̱a̱r in ca gɔ̱a̱r jɛ kä AU ca AU jɛ nuɔrä kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan. Kɔn nuɔrä mɔni cuɔ̱ŋ cuŋni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ nu. Mɛ ca wä nuɔrä kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan cuŋni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ la ji̱ ni ciaŋ te raan ɛmɛ ku raan ɛmɛ ku raan kɛ ja̱a̱ŋ bia lo̱. Wiaa kuɛn jɛ ruac ili yɛ lom rɔ kä wiaa kuɛn jɛ ruac a lar kɛ nɛ kiɛɛr kɛ ni nuɔrä. Ɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan ci mɔr yɛ mɛ car. Ɛn a i̱ ɣöö cɛ bä la du nuɔrä di mɛ ti mɛ kap jɛ wi̱i̱ yɛ te pany ɔ du nuɔrä. La thil ror ji̱n kärɔa ɛn a i̱ ɣöö du nuäärä mɛ ka̱p jɛ wi̱i̱ yɛt ɔ. Mɛ dee bu nuäärä ɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan. Wiaa kuɛn jɛ pɛth ji̱n an in ca gɔ̱r. Wiaa kuɛn jɛ ni ca lar yi ca lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn ca lar yi yu ca lar Africa kɛɛliw. Nuäärä ɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ raan ci mɔr yɛ mɛ car. That mean go̱rkɛ ni nuäär cuŋ ni nuäärä kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn wä video cɛ ŋuɔ ci dirɛ cɛ lel. Ci RPA walɛ lel wä walɛ mɛ ci cɛŋ cɛ lel. So that's why ci cɛ rɔɔdɛ gak gak rɔ ko ci duɔr cɛ lel cɛ rɔ gak ca gak ni jɛ ŋɛ. Mi ŋäc yɛn temperature gɔr biɛl mi ɛ lel la gak ɛ iPhone ɛ gua̱n mɛ ca kɛl ni. La gak kɛ jɛ temperature jɛn cɛ ŋä nyɔ jɛ resume. What I want to say mi la dee ŋän alɔŋ kä lar yɛn nuɔrä ɛ wä kɔn nɛnɛ go̱rɛ guɛy. David Ler, we need to think twice. It's not about difference ni kɔn minɛ kɛ kun bä kɛ bɛ. We need to think twice. Nɛy ti kɔl a but dɔŋ tɛ Gat Macar mi bi cuɔ̱ŋ kɛ election. Ka jɛ ŋa̱c nɛnɛ go̱o̱r ni ko̱r. Nɛnɛ cɛ go̱o̱r kɛ wä ca wä tɔk election mɔ na thin. Go̱o̱r cär kɔn kɔ ba dääk di nɛnɛ. Kumɛ mɛ ba dääk di. Ba dääk di plan kɛ dial rɛ ti banɛ kɛ dääk di kɔn wärä. This is our next step in te di pany. Kɛ wä banɛ dääk di kä biɛ dääk ko̱r. Kä ko̱r go̱o̱r kɔn dial. Ko̱r is not a one person. It's not a one side. Ko̱r kua luɔ̱ŋ ni kɔn te piny gɔaa. Ba kɔn te raari. Cuɔ la bun kɔn banɛ yio̱w kɔn ba do ban ter kɛ yio̱w, no, it's not. This time go̱o̱rɛ wä nɛnɛ banɛ jɛ dä ɛ kɔn. Nɛnɛ go̱o̱rɛ banɛ dä ɛ kɔn. Ɛ nɛnɛ go̱o̱rɛ banɛ dä ɛ kɔn. It's not joke. Cɛ go̱o̱r kɛ ruac, cɛ go̱o̱r kɛ mɔŋ, cɛ go̱o̱r kɛ joke, nɛnɛ go̱o̱rɛ wä. Tanɛ kɛ plan ni kɔ dee däädi. Ɛn raan, ber kɛ plan du kɛ gul plan du, gɔr yɛ piny plan wi̱i̱ dee däk ni jɛ. Sorry, bɛ, bi jɔwdɛ bɛ nan kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ dirɛ cɛ ko̱l cɛ lɛp. Jɛ no̱o̱ŋ ɛ thiɛk kɛn jɛ kapɛ tet kɛl, cɛ cop rɛy ɣel ɛ bä. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ kɔn go̱o̱rɛ guɛy mi gɔaa, dee la̱t kɛ jaŋ, go̱o̱rɛ banɛ dääk gɔaa. Banɛ dääk di, That's why go̱rɛ wun nɛ go̱rɛ a long term plan mɛ gɔaa ban däk ni jɛ. It's not a short term plan, not a 1 week plan. Go̱rɛ plan mɛ gɔaa ban däk ni jɛ. Ɛn duun jäŋä go̱o̱rɛ wä banɛ däk gɔaa ɛn nɛ cɛ go̱o̱rɛ wä banɛ jɛ däk. So mi wä kɔn thi plan dee diɛn mi lɛr kɔnɛ kɛ wä kɔn thi plan kɛ wä nɛ ɛŋu mi ba lɛl. Believe me or not. Ɛn ko̱r den te thin kä derɛ ŋuɔr ɛn dhɔr. Lar kɛ jɛ kɛn ŋun ɛ cam kɛ jɛ kɛn ɛn dhɔr. So go̱o̱rɛ wä nɛnɛ banɛ jɛ rial kä di mɛ banɛ kɛ pen mi̱ethdɛ kä banɛ kɛ jakä wä ba cam ɛ kɛn. Cɛ kɛ wa mac ɛ kɛn cɛ mi naan ŋäc yɛn wa mac yɛn wärä. Bɛ kɛ cam cɛ rɛ kɛ wa mac jɛ ni go̱o̱r kɔn ɛn dhɔr kɛ liw bɛ riɛr. So this is our next agenda te di pany kä wä dhɔr ba riɛr di. A jɛn in ben ram bap lar yɛ. It's not a joke, it's not a fun. Go̱o̱rɛ ban te plan kä wä dhɔr ba riɛr di. Ko nɛnɛ ca naŋ ni kä AU kɛn ca rial kä ci AU cɛ nhɔ. Kä kuɛy kɛ jɛ tekɛ wurä kä ci Gat Macar cɛ bi cuɔ̱ŋ ko tɛ luaa. Kɛn yɛn kɛ Gat Macar kɛ kɛn ji̱ AU dha tu cuɔl a buɔ̱n AU kɛ IGAD kɛ Mɛrkɛ mɛ ɛ ba Gat Macar luny. No, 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 no. Cia nɛn ɛ Mɛrkɛ mɛ miɛ jɛ kuäär Banzul ɛ wä no̱o̱ŋ ni dhɔrɛ kɛ interest dɛ. So cuɔrɛ but nɛnɛ interest AU kɛ ti kɔn in jiäkä kä Kiir ɛ ba Gat Macar ɛ ba lunyɛ kɛn bɛ bä raar. No, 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 you wasting your time. Cäŋ ca but ɛ Gat Macar dee lunyɛ kɛn, dee lunyɛ kɛn ni cäŋ i̱ dan kɛ Gat raar dee Kiir jiɔ lunyɛ nhɔk yɛ kɛ lo̱cɛ. But kɛ ɣöö tekɛ kɛ interest thi̱n ɛn te Gat Macar luaak. That's why ɛ nhɔakɛ jɛ kɛn Gat Macar ɛ bɛ te luaak. So we need to think twice. Ɛn ɣöö naŋɛ kɛn wee yɛn kɛn gua̱a̱m ba luny ni jɛ kɛn ba kɔn jɔ tha̱r kɔn wär jɛn wɛlɛ nɛy ti dee wä ruac kä dee ruac kä AU in di̱i̱t nan kɛɛliw kä African countries ɛn ɣöö nɛnɛ Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan. Gat kuɛ liŋ riet ɛmɔ. Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan diɛn mi ci mɔ Riek Macar. Cuŋni kɔn Nuäärä kɛ cuŋni South Sudan kɛ cuŋni kɛ cuŋ ɛ ram in cuŋ bɛ ruac ni South Sudan, ruac ni kɔn Nuäärä kɛ bɛ ruac ni South Sudan. Think twice. Bi ŋa̱c wä kamdan kɛ ja̱ŋ a kamdan kɛ ja̱ŋ. Wee lat kä AU wala lat kä AU kɛn ca gɔ̱a̱r piny kɛn ɣöö Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan diɛn. Nuäärä mi karɛ jiɛ math jiɛ mɔ bɛ nyɔ forward kä yɛn walɛ ca gɔ̱r Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan diɛn mi ci mɔ Riek Macar. Nuäärä ɛ kɛ nööŋ kɛ raan diɛn mi ci mɔ Riek Macar wä kuɛnɛ. Cu ji̱ ram mi nan in dɔ̱ŋ kui̱ jɛ mi dak kueŋ kɔt ni dit thuŋ li̱th in dak ɛ ca lar kɛ nɛnɛ Nuäärä kɛ nööŋ kɛ raan diɛn mi bi cuɔ̱ŋ kɛ election cin Riek Macar cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ tɛk kɛ sijin. Ɛ plan ni ca lar AU kɛn nɔ. Kä nɔ ca nhɔk AU yɛ ca mɛt AU ni kɔn nhɔk kɛ ni ɣöö bi Riek Macar bɛ cuɔ̱ŋ ba luny run ba luny ba muc ni yɛ ba luny yɛ ba raan ko nööŋ kɛ ram mi cam jɛ in go̱r kɛnɛ. Ba ram mi cam jɛ in go̱r kɛnɛ ba ko nööŋ ɛ kɛn. That's why nɛnɛ go̱rɛ ɣöö kanɛ cam jɛ ka kɔn nööŋ cam jɛ. Banɛ go̱rɛ cam jɛ diaal banɛ kɛ target and then banɛ nu banɛ guic ni ɣöö banɛ dähdi banɛ ku loc ni kä dhiro kɔn diaal manɛ jaak. Go̱rɛ ɣöö ca kɔn bi mam kɛ cam jɛ. Ɛ kɔn ca mam kɛ cam jɛ mi ba kulɛ wen ɛ lar ɛ Nuäärä ram bɛ cuɔ̱ŋ. Jiɛkɛ cɛ gɔaa cuɔ̱n jɛ nyɔk. Failure ɛ la tuɔ yɛn ji̱kɛ. Jɛn jiɔ yɛn go̱rnɛ jɛ. Go̱rnɛ ram mi guɛynɛ kɛ guɛynɛ rɔ̱dan wunɛ ŋun ban lɛl banɛ dähdi. Ɛŋu rɛ ka̱r ran ni go̱r ram ɛ jɛn bi cuɔ̱ŋ ɛ ram mi thok duël cɛ jɛ kuɔ ba kɔn kuɔth bi wanɛ bi cuɔ̱ŋ nɛ ŋa bɛ kɔn kuɔth. Wa bun no̱o̱ŋ kɛ ni raan rɛy lɔkä bɛ kɔn kuɔth bi no̱o̱ŋ raan Pangak bɛ kɔn kuɔth bi no̱o̱ŋ raan kɛ Bentiu bɛ kɔn nyɔk kuɔth bi no̱o̱ŋ kɛ ni raan rɛy Gaajaak bɛ kɔn nyɔk kuɔth. Canɛ go̱r ɛn ɣöö kɔn ɛ ba kɔn kuɔth. Nɛnɛ banɛ jɛ däädi. Canɛ go̱r ɣöö ba kɔn kuɔth kɛ ɣöö wanɛ bun nɛnɛ ɛ ŋut ɛ bänɛ wur Gaajaak ɛ ŋut ɛ bänɛ wur Gaajiök ɛ ŋut ɛ bänɛ wur Pangak ɛ mänɛ kɔn ji̱ Bentiu luɔr dee kɔ raan dee kɔ kuɔm bä ɛ mänɛ kɔn Gaajaak dee kɔ kuɔm mänɛ kɔn Gaajiök dee kɔ kuɔm mänɛ kɔn Lëë dee kɔ kuɔm ɛ mänɛ kɔn Dɔk dee kɔ lɔ kuɔm. Ɛnɔ bɛ kɔn kuɔth. Go̱n banɛ däädi nɛ banɛ kulɛ wä jiɛ wä nɛnɛ ɛ ŋa mɛ dee la kuɔr kuɔr mɛ cuɔn diɛɛr thin ɛ pany diɛɛr nɛ kɔ banɛ däädi plan mɛ. Ci mi la dak plan nɛ kɔn kɛn diɛɛr nɛ kɔ plan mɛ banɛ däädi. Plan election mɛ banɛ jɛ däädi. Go̱r nɛ jɛ wä banɛ jɛ däädi. Plan jäŋä mɛmɛ go̱o̱r nɛ jɛ banɛ jɛ däädi. Jɛn di lar yɛn ɔ. A länä kɔn ko plan jäŋä banɛ jɛ däädi. That's jɛn bä lar yɛn wä diaal ni. Jɛn bä la yɛn wä dial wä lat nɛ kɔ ban jɛ da̱t cuɔn lat kɛ kuäär. Ɛ kuäär bɛ la Riek Machar, kuäär bɛ la Taban Deng Gai, kuäär bɛ la wur in cɔal ɛ Par Kuol. Ɛ kuäär bɛ la cuɔn diɛɛr thin nɔ. Diɛɛr nɛ kɔ ban jɛ da̱t in election mɛ kɔ ca kɔn bi nɔŋ cam jɛ. Ca kɔn bi ram, ca kɔn nɔŋ ram bi lɛ bɛ na̱n kɔn. Banɛ jɛ da̱a̱di, that's our first plan. Mi go̱o̱r cäri thi̱n ɛ walɛ mɛ ji̱ ram ɔ, ni cäri thi̱n, but ni cäri thi̱n ɔ banɛ jɛ da̱a̱di. Ni gɔaa, cäri gɔaa kɔ banɛ jɛ da̱a̱di. Thil ja̱ŋ bi rɔɔdɛ nyɔk ben wi̱i̱ kɔam. Amanɛ wä yi ji̱th ben. Thilɛ ja̱ŋ banɛ nhɔk ben wi̱i̱ kɔam manɛ ji̱th ben. Cäŋ a ja̱ŋ mi kac ni kac a gɔaa yɛr ɛŋu. Canɛ jɛ bi nhɔk ben manɛ ji̱th banɛ la danɛ. Ko ca lar kɛn bar rɔ̱dä. South Sudan banɛ yɛ dä. Ca lar kɛn South Sudan bɛ thi kuäär. Banɛ jakä South Sudan thilɛ kuäär. Banɛ jakä South Sudan thilɛ kuäär. Ca Riek Machar lo̱, ca ŋa lo̱ kɛn, ca ŋa lo̱ kɛn, banɛ jakä South Sudan bɛ thi kuäär. Mi ca go̱r kɛn ja̱a̱ŋ. So wänä kɔn thi̱n lanɛ kä plan kä ɣöö banɛ jɛ da̱a̱di ɛn plan ɛmɛ nööŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ du mɛ ji̱n ci kär wä lɔcdu mɛ ti kɛ implementation of 39 law cɛ jɛ kä yɛn diaal mëë dan yɛn diaal yɛn mäthnä kä diaal mëë dan cɛ jɛ kä yɛ. Wä kuɛn implementation of 39 law kɛ the last passage. Ɛn ɣöö Riek Machar banɛ damage kä cɛ bi cuɔ̱ŋ kä election. Ca rial kä kɛn chairman yio̱w. Wä kuɛn implementation of 39 law. 39 law kuɛn pinydɛ. Biɛ wä jiɛ thi̱n wä ca gɔrɔ kɛn ca Riek Machar canɛ dee mɛ nhɔk cuɔ̱ŋ. Banɛ go̱n ni nuɔ̱ɔ̱r nan mɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ nuɔ̱ɔ̱r yio̱o̱n mɛ bi wä kɛ wi̱can kä banɛ ku cuɔ̱ŋ banɛ ku kuɔm kɔn ja̱a̱ŋ forever. Wia go̱rɛ jɛ bia kuɛn. Wia go̱rɛ jɛ cɛ jɛ kä yɛ ji̱ ram cɛ jɛ kä ji̱ mɔ. Implement 39 law mɛ thil jɛ ji̱ ji̱ ŋä thil jɛ ŋä pass jɛ mɛ bɛ jɛ kä ji̱ biɛ wä kuɛn biɛ wä jɛ exactly. Ɛn ca wä ŋar kä yɛ yu kɛn ŋar kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɛn jɛn plan mɔ. There is nothing. Banɛ kulɛ da̱a̱di. Ŋän ta̱a̱ wur ni wal ta̱a̱ wur kɔ bɛ da̱a̱di in plan mɔ. Ɛn 39 law bakɛ da̱a̱ bi cikɛ bi lat kɛn diaal. Ram mi ni kuɔkɛ lät in nuɔrä kɔ cikɛ kuɛn kɔ dhal kɛ raan ɛ wä bɛ kuɛn nɛnɛ bɛ liŋ lɔcdɛ nɛnɛ ca lar jaŋɛ. Go̱rɛ bɛ da̱a̱di kɔ plan mi ca kulɛl biɛ da̱a̱di. It's not about plan mi ca rɔ biɛ wä kuɛn kɛ la bi wä kuɛn yɛ bi wä tɔy wala cɛ jiɛ wala ca kɔ jiɛ wala plan mi jiɛ no. Biɛ da̱a̱di in plan. That's the question. Ciɛ ku jiɛn plan. Ciɛ liŋ kä dɛn tɔaŋ implement 39 law kɛnɛ thi̱n. Kä ca kä gɔr. Ba däädi in 39 law implement 39 ba kä däädi. That's the question in go̱r kɔn kɔn nuɔrä. Cu la kueni kɔ lɔrä. La kueni kɔ nɛnɛ biɛ däädi biɛ kueŋ la di nɛnɛ. Plan banɛ däädi. Ɛn 39 law ti ya kuɔ kɔn ti yiee kɔn kɔrɔ. Ba kɔn kɔ kɛ yow. Ba jɛrɔ. Jɛn thi̱n mänɔ ba jɛrɔ la kɔn kɔ ja thi̱n. Banɛ däädi. That's the question. Jɛn go̱r kä yɛ. Thank you. God bless you.